Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 30 Mars. Nou demar avek bann gran tit. Minister Lasante in anrezistre 54 nouvo ka COVID depi dernyen mizazour e in osi raport lanmor de zonm aze 84 e 86 an. Lamannman dan lord lo mouvman e dan lalwa lasante piblik pour enkli Sputnik konman vaksen ki kapab servi in pibliye dan Gazet Ofisyel. Lasanble in aprouv bidze pour en sonm 1.3 bilyon roupi pour Lazans Swen Lasante pandan son sesyon ozordi. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit Labank Santral pour travay ki in fer lannen pase, sa apre ki i ti'n resevwar rapor anyel sa labank pour 2020. Nou al lo bann detay aprezan. Minister Lasante in anrezistre 54 nouvo ka COVID-19 depi dernyen mizazour. Ozordi, 45 pasyan ki ti ganny sant izolasyon in ganny large e dan en kominike ki'n sorti bomaten, Minister Lasante ti osi raport de nouvo ka lanmor, de zonm, enn aze 84 an ki ti mor Merkredi pase le 24 Mars e lot 86 an ki ti mor Sanmdi le 27. Restriksyon lo mouvman pandan lannwit i aprezan 11 er diswar ziska 4 er bomaten, olye 10 er diswar a 4 er bomaten parey ti ete avan. Sa sanzman dan ler restriksyon lo mouvman aswar in vin swivan lamannman dan regilasyon lasante piblik pour bann maladi enfeksye. Lamannman dan sa lord lo mouvman in pibliye dan Gazet Ofisyel ki'n pibliye yer le 29 Mars. E touzour dan Gazet Ofisyel pibliye pli boner sa mwan, in annan lamannman dan lalwa lasante piblik pour enkli Sputnik konman vaksen ki kapab servi dan bann ka irzan pour anpes maladi COVID-19. Sa in otorize depi le 9 Mars, sa vaksen i prodwi Larisi. Lasanble in aprouv bidze swen lasante dan son, Lazans Swen Lasante, pardon, dan son sesyon ozordi. Sa i en bidze 1.3 bilyon roupi, ki dezyenm bidze pli o dan bidze nasyonal. Sa bidze 1.3 bilyon roupi pour Lazans Swen Lasante i diferan avek bidze Departman Lasante e Lotorite Lasante Piblik, de lezot bidze ki pou ganny diskite separeman. I en logmantasyon 87.3 milyon roupi konpare avek bidze sa lazans lannen pase. Dan son lentrodiksyon, Minis Lasante Peggy Vidot in dir ki deplizanpli maladi parey kanser, kardyovaskiler e dyabet pe vin pli komen parmi popilasyon, e sa i met presyon lo sistenm lasante an zeneral. I dir ki i ler pour revwar fason fer pour koup depans, parey tretman dyaliz ki 10% bidze sa lazans i al ladan. Minis Vidot i dir ki annan lenvestisman ki sa lazans i oule fer, ki a met lanfaz lo prevansyon e amelyorasyon dan kalite servis pour fer li vin pli efikas. Nou pe envesti en sonm 4.05 milyon dolar dan en sistenm health information ki nou konnen pou ed en kantite dan sa demars, tel ki annan en bon sistenm apwentman, rikord elektronik e pli bon sistenm swivi. Nou pou koup lo gaspiyaz, tel ki annan diplikasyon dan bann tes laboratwar ki fer, dan bann preskripsyon ki ava ganny repete, e sa i ava ed nou pour fer en lekonomi dan sa bann domenn. Lazans pou osi met plis zefor lo meyer fason servi bann profesyonnel lasante pour amelyore lakalite servis ki zot donnen, tel ki anmenn plis servis dan kominote. Sa pou vin pli fasil la ki nou ava annan rikord elektronik ki profesyonnel ki otorize pou kapab ganny akse avek. Menm si size COVID-19 i tonm bokou dan domenn Lotorite Lasante Piblik, ti annan kestyon lo la. Ki lasirans ki zot pe donn nou pep, ki zot pe vreman rikord tou bann rikord, bann rapor ek tou bann ka lanmor avek COVID, akoz i annan konsern ki mwens contact tracing pe ganny fer. Lo kote bann lanmor, bann dimoun ki nou'n perdi avek COVID, i annan en gid ki nou'n devlope, i baze lo bann kriter bann lazans enternasyonal. E nou annan en tim ki fer bann assessment, letan en pasyan in mor, si in teste COVID, menm avan in mor, si in teste COVID, oubyen si apre ki in mor, in teste COVID dan son post-mortem, peryod, nou fer assessment. E sa assessment i pa bann spesyalis pou deside si nou pou deklare, rekorde sa pasyan in mor avek COVID oubyen non. E tou sa bann dokimantasyon nou annan e nou pe kontinyen met zot azour. E nou napa, i pa en kestyon ki nou pe kasyet, akoz i pran en pe letan pou fer sa analiz. Contact tracing i gran e nou vwar nou plis an plis, nou bezwen plis dimoun. Pour sa rezon, nou ganny help, nou ganny lasistans avek Red Cross, nou ganny asistans avek NDS, ki'n donn nou en bon pe zot bann dimoun pour nou fer contact tracing. An se moman, nou annan konbyen, sis, 10 sorti kot NDS, nou annan sis sorti kot Red Cross, e nou annan bann staff, par egzanp, staff dantis ki pa pe fer gran travay danter, e bokou bann saniter, e tou sa bann dimoun ansanm avek sa unit ki sirvey maladi, pe fer contact tracing. I en prose ki kapab lan, akoz annan de ler en sel dimoun i ava annan li kekfwa 90 kontak dan sa peryod. Alor, i pran en pti pe letan. Pandan deba, in osi annan kestyon lo lakantite travayer etranze ki pe travay avek sa lazans. Eski ou kapab dir nou dan ki seksyon ki zot annan plis etranze e kwa ki pe ganny fer pour sey minimiz lakantite etranze ki nou annan? Dan Healthcare Agency, nou annan nou 180 expatriates. Laplipar expatriates i bann dokter, 99 dokter ki expatriates. Apre nou annan 55 nurse ki osi expatriate. Apre, i ganny distribye dan bann lezot servis. Apre osi nou servi bann spesyalis ki nou napa isi, ki vini on a regular basis, e sa pou ed nou pou konplimant nou servis ki nou pe donnen. Ki nou pe fer pour nou kapab redwir expatriate dan nou lazans? Wi, nou annan en progranm, me menm la si ou pe gete, letan get dokter pour dokter, zis dokter, nou annan nou 92 ki Seselwa. Nou'n fer en ta training, en bon pe Seselwa ki'n al etidye medsin. E la osi nou annan osi en progranm pour nou kapab fer zot spesyalize. E sa i bann aktivite ki nou pe fer, stratezi ki nou pe fer pour nou kapab ranplas sa bann expatriates. Deba lo bidze Lazans Swen Lasante ti ale pour en zournen antye. Alafen, Lasanble ti aprouv sa bidze. E pli tar apremidi, Lasanble in osi aprouv bidze pour Minister Lasante. Sa i pour en sonm 49.6 milyon roupi. En gran parti sa bidze i pe al dan formasyon pour bann etidyan NIHSS ek bann travayer ki dan servis. Pandan deba, apard size formasyon, bann manm in osi demann kestyon lo zefor pour annan en nouvo lekol lasante ki Minis Vidot in dir i dan plan e pou kapab konmans vwar progre tre byento, e lo progranm pour ankouraz plis zenn pour zwenn domenn lasante. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer trwa rankont State House bomaten. Premyerman, i ti rankontre Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ki ti prezant li avek rapor anyel sa labank pour lannen 2020. Tou le lannen, Labank Santral i oblize prezant sa rapor avek Prezidan Larepiblik par le 31 Mars. Sa rapor i prepare avek led en oditer etranze. Tou le lannen, Prezidan Larepiblik i premye pour resevwar rapor anyel Labank Santral. Answit, sa rapor i prezante avek Lasanble Nasyonal. Sa avan ki al dan domenn piblik, i osi ganny prezante avek lapres. Anba lalwa Labank Santral, tou le lannen nou bezwen prepar en rapor lo kwa ki nou'n fer konman en lenstitisyon, lo bann polisi ladministrasyon Labank Santral li menm, e ki bann lenfliyans nou annan dan lekonomi an zeneral. An plis, nou bezwen met osi nou kont ki'n ganny odite, e sa odit i ganny fer atraver Lofis Oditer Zeneral, me i ganny en sipor avek en oditer eksteryer ki dan sa dernyen 3 lannen, i Deloitte and Touche ki sorti Sid Afrik. So, sa nou bezwen fer tou le lannen, by le 31 Mars, nou donn en kopi Prezidan e nou bezwen osi soumet en kopi avek Lasanble Nasyonal. En lot rapor ki nou osi soumet, malgre ki i pa en lobligasyon anba lalwa, nou'n soumet nou rapor lo lamenazman rezerv enternasyonal ki nou fer pour pei. E sa i osi en deskripsyon ki bann aktivite ki nou'n fer vizavi rezerv. Parey zot konnen, lannen pase, avek COVID-19, Labank Santral ti tre aktiv dan marse pour siport marse an zeneral e de antite, SEYPEC avek STC, e sa in ganny dekrir dan sa rapor. Menm si preparasyon sa rapor i enplik oditer etranze, Manm Zalabel i dir ki i reste en rapor domestik. Avek bann koze ki nou'n fer toudilon lannen, ki nou pe kontinyen la lannen 2021, se ki nou'n fer konman Labank Santral vizavi nou polisi moneter, sa de laliny kredi ki nou ti met an plas, lamenazman rezerv li menm. Apre nou fer en deskripsyon ki mannyer lekonomi i perform. Apre nou dernyen seksyon, nou eksplik sak divizyon dan labank, kwa ki'n fer e ki zot bann diferan manda ki zot annan. Apre nou annan en lalis bann zofisye ki dan labank li menm. Gouverner i dir ki Prezidan in byen akey sa bann rapor. Mesaz ki'n donn nou se ki i kontan ki mannyer Labank Santral in travay e i pe kontinyen travay e i ti a kontan ki nou kontinyen sa langazman ki nou'n konmanse lannen 2020, akoz i ed piblik konpran en pti pe plis kisisa lekonomi, kisisa finans, e nou sa langazman ki nou fer, nou fer li dan konteks nou ledikasyon finansyer, e i en langazman ki pou kontinyen par bann diferan aktivite ki nou pou fer, bann diferan langazman ki nou pou annan avek diferan kous dan lasosyete. E en dernyen ki nou ti annan Sanmdi, ti sa langazman ki nou ti fer avek en group dimoun ki sourd. E sa in anmenn nouvo keksoz pour nou, nouvo fason war bann solisyon ki nou kapab anmennen pour bann lezot dimoun ki pa ler nou, en dimoun normal, nou war pour dir, be sa keksoz i fasil. Me pour lezot dimoun i pa neseserman evidan. E en keksoz ki dan sa sesyon Sanmdi pour mwan ti frap mwan, ti sa eleman lasante ki nou bezwen met en mask. Ki en dimoun ozordi ki sourd, i pe antre dan labank, pour li lontan, menm si en zofisye labank pa ti kapab fer langaz siny, me ti pe kapab swiv ou ler ou pe koze. Me ozordi, ou dan en mask, i pa pe konpran ki ou pe dir li. So, ki bann solisyon ki nou anmennen pour sa bann dimoun? Mon krwar pour dir sa langazman ki nou pe fer ek piblik pe anmenn son bann rezilta, e sa bann keksoz ki nou pou kontinyen pour fer sir pour dir tou dimoun, san eksepsyon, i kapab partisip dan lekonomi aktivman. Gouverner Abel i dir ki lannen 2020 pa'n fasil pour zot e in prezant bokou lezot defi, sirtou fas a pandemi COVID-19. Nou ti konmanse pour regarde ki bann nouvo keksoz ki nou kapab anmennen avek COVID-19. Petet parler Labank Santral ti santi li tousel, mon pou dir, akoz andeler ou krwar ou pe lalit ek en keksoz ki ou napa en solisyon. Sa ti enn bann defi kle, akoz dimoun pe koz ek ou, i le war en solisyon, me selman pa neseserman. Petet Labank Santral pa ti sa channel pour sa keksoz ki dimoun ti pe rode, me selman defiramezir ki nou'n angaze, i annan serten keksoz ki nou'n kapab fer, me nou pou baze lo sa leksperyans 2020, i pe ed nou get bann diferan keksoz, me selman tout an prenan kont rol ki Labank Santral i annan dan lekonomi, kot ler Labank Santral pa pou neseserman kapab fer en keksoz, ki nou pou kapab vin eksplike akoz e ki bann lezot channel ki kapab ganny servi. Mon krwar sa i en konponan kle pour nou. E petet lot defi ki nou ti annan se rediksyon dan rezerv. E nou konnen pour dir rezerv i en keksoz ki limite. E si keksoz i prolonze, nou perdi sa rezerv dan son totalite, i pou katastrofik pour pei. So, sa ti en traka ki ankor la, e nou bezwen fer sir ki nou pran en pozisyon ki balanse, ki ed nou, wi, nou kapab servi sa rezerv, me selman ki donn nou loportinite dan pli kourt dele pour nou kapab refer sa rezerv, retourn lo en nivo ki rezonnab pour pei. E Prezidan Ramkalawan ti osi zwenn avek Lasosyasyon Otizm e osi manm lasosyasyon pour bann dimoun avek problenm tande. Chairman Lasosyasyon bann dimoun avek problenm tande, Anita Gardner, i dir ki zot in diskit plizyer pwen avek Prezidan, me ki ledikasyon langaz siny pour bann dimoun avek problenm tande i enn pli pertinan. Lasosyasyon ti osi prezant Prezidan Ramkalawan en kopi diksyonner langaz siny an Kreol. Nou'n abord plizyer size lo kestyon bann dimoun sourd, i telman annan diferan keksoz ozordi, kekfwa nou pa kapab kont tou. Me Prezidan in ankouraz nou pour nou anvoy tou bann lenformasyon. Me enportan la, ozordi nou'n plito abord lo kote ledikasyon, ki en priyorite, e osi plas lalang siny Seselwa, pour ki bann dimoun sourd kapab ganny enkli. Lot lasosyasyon ki ti zwenn avek Prezidan ti Lasosyasyon pour bann dimoun avek otizm. Chairman sa lasosyasyon, Marianne Ernesta, i dir ki zot in diskit plis lo en sant pour bann zanfan otis, North East Point. Sa sant i deza pe fonksyonnen, me i annan selman en problenm travayer. Nou'n vin vwar Prezidan ozordi akoz i annan en kantite lannen nou pe ale vini pour sey ganny en led avek gouvernman pour nou fer fonksyonnen en sant ki nou'n repare, nou'n aranze North East Point, ki apel Autism Learning Centre. La prezan nou trouv nou, nou napa le mwayen pour nou fer marse sa sant. E ozordi nou'n zwenn Prezidan, nou'n met nou sor devan li, e rankont in tre, tre pozitiv, in donn nou bon parol ki son ladministrasyon pou fer tou dan son posib. Madanm Ernesta i dir ki i annan bokou zanfan ki pe depan lo fonksyonnman sa sant pour ed zot. Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, i dir ki kanpanny netwayaz e ranmas salte ki'n fer la pour Pak in byen deroule. 116 tonn salte in ranmase lo Mahé, konpare avek Desanm lannen pase, kot zot ti ranmas 35 tonn. Zofisye sinyor kot landfill, Darrel Clotilde, i dir ki sa kantite salte i reprezant plis dimoun ki pe zet salte e osi plis salte ki pe osi ganny prodwi. An tou lo Mahé, pick-up ti vin fer 200 kours anmenn salte kot landfill, konpare avek 61 kours an Desanm lannen pase. Dan sa kanpanny, dimoun ti pe ganny demande pour vin anmenn zot salte direkteman kot landfill olye met obor semen, e zot ti pe fer sa gratwitman. Nou pa'n ganny bokou challenge, apard ki bann dimoun ki pa pe swiv sa ki nou pe dir zot, ki zot pe zet dan semen. Apre i annan ki pa pe load pick-up byen, ler pe drive, i pe tonm dan semen, kot ou bezwen fer tournen anmase, zet li byen kot i sipoze zete. Salte ki nou'n anmas plis i feray, bokou, bokou feray, sirtou bann vye loto avek bann vye fridge, cooker, apre bon pe green waste. Bann pye dibwa ki bann dimoun in koupe, vin zet lo landfill. In toultan koumsa. Pour Praslin, nou'n war en logmantasyon 80 pick-up ki'n vini. Lo La Digue, nou'n ganny en logmantasyon 15 pick-up ki'n vini. E lo Mahé, nou'n ganny en logmantasyon 139 pick-up avek sa enn ki nou'n fer pour Christmas. E sanmenm sa ki nou pe mazin fer ankor enn dan milye lannen, akoz vi ki sa enn ki nou pe sipoze pe fer, i pou tonm Septanm, i en pe lwen. So nou pe mazin fer enn an Zen, ki ava pli pre milye lannen, apre nou ava fer lot an Septanm ki clean up orizinal. Parey ler nou anonse ki zour ki nou pou fer ankor, kontinyen desann, vin zet salte, pa bezwen, annou pa zet dan lapay, obor bin, vin lo landfill, parey nou'n fer sa enn la, e nou a kontinyen kit nou Sesel prop e zoli. Ziz Lakour Siprenm Melchior Vidot in pas santans resaman lo Nadi Jean Elvis Bibi, en zonm 42 an ki reste Port Glaud, pour tap en dimoun avek pick-up e okazyonn son lanmor. Sa ti arive lo semen piblik La Retraite le 9 Desanm 2016. Viktim ti en zonm nasyonalite Endyen, Abhimanyu Sharma. Ziz Vidot in kondann Nadi pour drive dan en fason danzere e neglizan e okazyonn lanmor sa zonm, e osi pour drive san en license valid. Pour drive dan en fason neglizan, in ganny kondannen 18 mwan prizon. Sa santans in sispann pour 2 an. Par kont, i pou bezwen pey en lamann 9000 roupi. Si i pa pey sa lamann, i pou fer 6 mwan prizon. Pour drive san en license valid, in kondann 1 an prizon. Sa santans in osi sispann pour 2 an. I pou bezwen pey en lamann 3000 roupi. Si i pa peye, i pou fer 3 mwan prizon. Ziz in osi aras li son license pour 3 an. Konsernan sa bann santans ki'n sispann, si i komet bann menm lofans pandan sa letan, i pou deservi son santans. Nadi in pled koupab pour sa bann sarz kont li depi byen o komansman sa zafer ankour. Avan terminen, annou revwar bann gran tit sa bilten. Minister Lasante in anrezistre 54 nouvo ka COVID depi dernyen mizazour e in osi raport lanmor de zonm aze 84 e 86 an. Lamannman dan lord lo mouvman e dan lalwa lasante piblik pour enkli Sputnik konman vaksen ki kapab servi in pibliye dan Gazet Ofisyel. Lasanble in aprouv bidze pour en sonm 1.3 bilyon roupi pour Lazans Swen Lasante pandan son sesyon ozordi. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit Labank Santral pour travay ki in fer lannen pase, sa apre ki i ti'n resevwar rapor anyel sa labank pour 2020. Avek sa, nou termin sa bilten. Mersi pour ki'n swiv e pas en sware agreab avek SBC.